Goude-se an anvioù-lec'h. Ret eo lavar ning zo pe me zo deus amañ. Hein, bremañ e vez komzet alies eus le territoire. An natur, tost eus 10%, an traoù sakr. Lavaret e vo un dra deoc'h goude-se. Lavarioù, bon, tammig. Hag mont war ar mor un tammig muioc'h evit 5%. 16 temoù bras eo eo. Ar re all ez eus n'eus ket 5% d'ar re all. Met 5% deus 1004 e memes tra e 70 anv dija. Hein. An anvioù sakr ez eus bet un dra an temoù-se, ar sifroù-se neus chañchet. Er mare fin an naontekvet kantved, bon, 1900, hein, e oa 25 amañ. Pemp, voilà, 5% warn-ugent, 25 dregant, n'ouzon ket. 25 Ya. 25%. 25%. Hag goude ar brezel 14, e oa 4%. Ah, traoù neus chañchet, hein. Bez eus, bon, ar brezel sur, hein. Met d'ar mare-se ez eus bet kalz emgannoù etre ar pesketourien hag ar mistri ar friturioù hag merc'hed ar friturioù hag ar skol zo deuet 'vez, ar skol gant al lezennoù Ferry, an dud a oa un tammig penaos e lâr desket a wele ar veleien a oa deus an tu ar re a a lakae kalz argant war o chakotoù, war o godelloù, ya. Bon, setu oa ket oa ket ur valeur sûre d'ar mare-se. Bon, hag plas ar vrezhoneg.